Политик иде. Сәясәтчиді. Ол Татарстанның бірінші конституциясының кеткен шақта, ана первый редакциясын кеткен шақта, аның үліші бек зор болды. Ол кеткеш, анасың Россияның конституциясын суды, Россия Федерация Конституциясына аның нелері мәдделері тәңгел келмей деп, аны бек қата кескәләділер де. Шуңа қарамастанда, шуңа қарамастанда өзімізден не қадар ғына болса да, өзіміздің татар конституциясын сақлап қала алық. Біздің татар конституциясы деген не бізде, түп законымызда президент деген сөйлер, республика деген сөйлер бар еді. Әгерде біздің президентіміз Минниханов глава администрации республикасына болып қалса, бұл біздің конституциямызға яңадан зор зиян келешек. Біздің конституциямызға сіздің президентіңіз деп, аңа бек қатты бәйленешектер, аны өзгертуге мәжбүр етуге маташақлар. Қызғаныш, бұл күреште Илдус аға Садиқов бек нық ярдәм ете алған бұлайы. Ол Аллаха Тағала қашындағы шундай зихінне, сондай заманы кішейді бар яқтанда. Мен аны қазір, аны бары тек искалып құрмет етесегіне қалды енді. Қызғаныш, сау болғыз. Давай. Менә бүгенге татар дәүләтенә нигез салучыларның берсе. Кызганычка каршы, менә шундый кешене дәүләттән, безнең дәүләт шурасыннан беркем дә килмәде менә озатырга, шундый бийек кешене. Нигә мин аны нигез салучы дип? Чөнки 90-нчы елда безнең декларация кабул ителде, һәм шуннан башлана бүгенге Татарстан Республикасы. Менә шул Татарстан Республикасын нигез салуда, анда хәлиткеч көч татар иҗтимагый үзәк иде. Һәм аның җитәкчеләренең берсе менә Илдус абый иде. 90-нчы елларда иң актив эшләүче һәм җитәкчеләренең берсе менә Илдус абый Садыйков. Менә дөресен әйткәндә, Илдус абый Садыйков ул бийек татар дәүләт эшлеклесе. Әмма бүгенге көндә шундый вазгыять ки, бийек татар дәүләт эшлеклесе менә шулай бик тыйнак кына, пусып кына, халыктан качып кына күмәләр. Әмма җитер бер көн, Иманов Камил җитер бер көн. Бу Татарстанда Илдус Садыйковның урамында булачак. Фәндәс Сәфиуллинның да урамы булачак. Һәм Юнус Камалетдиновның да урамы булачак. Ул көн киләчәк.